Lapen pini nanglitum aphan neli Ayushman card aputhaksi labangso video along nangthan pachini pon ikpo. Lapen thumbnail title along pen sitame nanglitum abang chini ikpo tahailo. Lasi pini thek pen sitame labangso card aputhak neli thethe nivet sitame nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen aphrangsi neli men lake Avinash Teron, lapen non nanglitum kelang bom labang ke Karbi Teach 2.0 YouTube channel. Labangso channel along jongsi madu abangphu abangphi le nangkahumri mi do pule nanglitum kachinghon pen subscribe iknon. Lapen adung het sitame bell arjan do-i dak nanglitum ber pon ik danon. Lalo pulote mo non pini neli ajat ason le labangso YouTube channel along upload sitame nanglitum kachini daprang mate a-video kelang long daprang aphanlo. Tangte pader depin pen chethan pon lonang la Ayushman card aputhak le lapen lang pon lonang. Lapen nanglitum ka-download aphan labangso a-website along vang ik nangpo. Neli aphrang sitame nanglitum aphan nangthanpo tahailo, lapen nanglitum sitame lang longpo tahailo. c2.pmjay.gov.in labangso adim vanglo pulote nanglitum screen along lason arjan nanglitum thek pon long ikji. Lapen jongsi nanglitum labangso adim nangkahumri mi chenglang pulote nanglitum ladak pen registration papra nanglang. Registration ni aphan nanglitum la important notes along do-i, dak ketok do-i, nanglitum dak thek pon long ikji. Aphrangsi jongsi nanglitum registration elo pulote dak login pon phit melo, lapen jongsi nonsi nanglitum nangkahumri mi lang pulote labangso adim click here pu adim do-i ke, labangso adim nanglitum ber ik nangpo. Dak ber ik det pen nanglitum dak state dak pen fill up pon nangpo lapen district, lapen nanglitum non ka-use bom a-mobile number, lapen nanglitum email ID, lapen nangli komat abangphu abangphi amen pensi dak registration ima, labangso amen, lapen dak gender, lapen nanglitum la date of birth dak tok ponsi la submit pu option do-i, labangso adim ber nangpo. Dak jongsi berlo putangte OTP abang nanglitum ladak kepidun a-mobile number along sitame OTP abang nangle ikpo, labangso OTP ber pen berlo pulote nanglitum registration successful po. Lapen puthot neli dak back vangthu ikpo, lapen registration tang elo pulote nanglitum lapu akung do-i, la three line nanglitum la screen along thek pon long tahaipo. Labangso adim nanglitum ber ik nangpo la three line along. Puthot nanglitum dak pen about PMJAY lapen BIS report lapen beneficiary database lapen PMJAY special drive lason thek longji. Nanglitum keber nangji abang ke la beneficiary database along le ber iknon. Labangso adim ber ik det pen aphi nanglitum puthot nanglitum athengno lason arjan nangcheklang ikpo, ladak pen nanglitum sign in pon nangpo. Sign in ji aphan nanglitum la registration ahut mobile number kipi, labangso mobile number dak tokdun ik nangpo, lapen la get OTP pu adim nanglitum la screen along theklong, dak ber ik nangpo. Lapen OTP nanglitum a-mobile along nanglepo, halaso OTP abang nanglitum ber nangpo, lalo pulote nanglitum dak pen login mepo. Pader depin pen neli sitame dak pen login ponpo, lapen aphrang process nanglitum sitame nanglangdun ik bomnon. Nanglitum dak thek pon longji, neli OTP dak nangle ik elon, neli non OTP nangle ik det pen nanglitum la sign in along ber ik nangpo, mate OTP abang nanglitum la enter OTP pu adim ber det pen nanglitum sign in pu along ber ik phit nangpo. Sign in along ber det pen la athak abang neli mobile number nangklangpo, sitame labang non abang beneficiary database kelangji aphansi neli a-process dak nangpeklang ponlo, lapen ka-download nangji kosonsi kasemar nangji ma labang ke neli video aphrang malom nangpeklang pon ikpo nanglitum aphan. Lapen labangso channel along jongsi madu abangphu abangphi le nangkahumri mi lang pulote nanglitum kachinghon pen subscribe iknon. Lapen bell arjan ta do-i, dak nanglitum ber pon ik det non. Lapen dak hini option do, urban lapen rural do, nanglitum dak pen select ponnon, nanglitum urban area ma mate rural area ma, labang nanglitum dak pen select ponnon. Neli dak rural area si select pon iklo. Lapen dak select state pu along nanglitum select ik nangpo. Lapen neli dak Assam select pon elo, puthot nanglitum dak select district along select pon nangpo nanglitum. Lapen neli example nanglitum aphan nangpeklang aphan Karbi Anglong neli select pon ik elo. Lapen puthot neli dak Bokajan neli dak ber pon iklo. Example lapen Bokajan sitame dak penang an dak do, arong amen abang ke neli dak example nanglitum aphan nangpeklang aphan Balipathar neli select pon ik elo. Lapen non searching lo, dak automatic nanglitum nahok aber nangnelo, la select thai phit. Lapen dak SSC beneficiary details nanglitum dak pen lang pon me. Ladak labangso arong pen abangke zero, ingnut ta dak amen ave, nanglitum la screen along thek ponlongji. Dak total zero, lasi neli puthot kaprek arong neli dak ingvai pon ikpo. Konat arong si, koso arong si ingvai pon meme ma, Amreng Ingti arong. Neli puthot dak ber iklo. Dak ka-zero nanglitum la screen along thek pon longji. Neli Bokajan abang select pon pedetpo, Howraghat neli select pon ik rongpo, lapen puthot neli dak arong amen abangke tebok het la area neli select pon ikpo, Basa, Telong, lapen Bey Kethe, Beikula. Lason do arong do, lapen neli ta dak exactly neli la Bura Rongpi arong neli dak select iklo. Lapen neli penang anlo dak kiri, sitame kado kaprek arong longledetlo. Lapen nanglitum sitame nanglitum methang arong list abang nanglitum lang iknon, lapen komat abangphu abangphi si semar-etlo ma, mate semar me ma, mate komat abangphu abangphi si amen kedo ma, labang nanglitum methang chelang iknon. Lapen kosonsi labangso card keselam nangji ma, laso process abang nanglitum aphan neli video kejut malom sitame nangthan pon ikpo, mate angbong malom sitame nanglitum thek pon long ikpo. Lasi lason son update kelongver aphan nanglitum labangso YouTube channel abang nanglitum subscribe ri lang pule subscribe iknon, lapen bell arjan ta do-i, dak nanglitum ber pon ikdetnon. Non neli nangpaklang ponji labangke kaprek arong list abang neli dak nangpaklang pon ikpo nanglitum aphan, lasi nanglitum sitame nanglangdun ikbomnon. Lapen nanglitum dak thek pon longji, neli kaprek arong, mate nelitum arong dak details abang neli amen pu abang nangpaklangkledetpo. Lapen pu akung anatsi nangpaklang rong pon, jongsi nanglitum sitame nanglitum arong ta list do pulote lason nang screen along nanglitum sitame thek pon longji. Lapen ladak nanglitum thek longji card kesemar me atum an abang dak card not met, card not met pu langsi nanglitum dak thek pon longji. Lapen keselam tang abangphu mate abangphi atum aphan abang dak complete pu nanglitum thek longji. Lason thakthak si nanglitum ta langdam iknon, komat abangphu abangphi si kesemar tang ma, semar tangte ma, labang nanglitum lang pon iknon. Lapen dak ta la nelitum arong sitame penang an abangphu abangphi atum anta card abang longlelang mate semar melang. Athema laso ahormu abang kesemardet seme nanglitum aphan neli request alam lo, laso card abang kedo si keme, lapen mo keso ke-un-e kasiksak ahut penang an rap rap neli masi thekdun longlo, neli masi use longlo labangso card abang. Lahelo. Lapen keselam nangji labangke koson ma pulote nanglitum emethang jongjong abang labang selam dodakpo. Athema nelitum along abang CSC ID ave, mate Common Service Center labangso